gue. Biasa aja dong. Das. Nah, teman-teman, minumannya udah jadi. Kita Oke. nikmatin dulu ya. Hai teman-teman, selamat datang di channel Yumika, Rio, dan Mikaela. Yeay. Jadi ceritanya mau ngapain nih? Jadi kita mau bikin minuman di luar rumah. Oke. Kebetulan besok lagi libur. No, Kita jadi mau santai-santai ya. Jadi besok libur ceritanya nih. Jadi mau santai di luar sambil minum minuman yang hangat ya. Ya, Kira-kira mau bikin apa nih, Mang? kopi. Kalau kakak Energen. energen. Ini kebetulan ada bunda juga, cuman bundanya gak ngomong. Bunda mau minum apa? Minum susu aja deh. Oke, minum susu. Kalau gitu cowoknya minum kopi semua ya. Ya. Oke, nanti ayah sama bunda bantu nyalain kompornya sama masak airnya ya. Ya. Oke, siap. Ya udah kalau gitu langsung aja. Siap? Oke. Siap. So. Ayo. Kani airnya. Masukin Kak airnya Kak. Makan apaan? Makan kue. Biasa aja dong. Gayanya kayak jagoan. Dasar. Bentar lagi nih. Bentar lagi matang. Wah, udah matang nih airnya nih. Bun boleh minta tolong? Nanti tuangin ke gelas ya. Oke. Wah, mantap. Tetap cuma dia makan. Udah? Sudah. Oke. Oke. Mau ngocekin? Mau. Ya udah tapi pelan-pelan ya. Dari mulai Cok. yang manis dulu. Rio dulu, kan Rio dulu. Riu kan Riu. Minumannya udah jadi nih. Iya. Mau minum doang? Ada makanan enggak? Ada dong. Bun kasih Bun. Wow, yang satunya lagi mau udah dimakan. Habis. Nah, teman-teman, minumannya udah jadi. Kita nikmatin dulu ya. Sampai jumpa di episode berikutnya. Dadah. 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 Itu bukan apa-apa burung. Hati-hati panas. Nah, kuenya aja dulu. Mantap nih.
Ada yang ikut.